Kokborok kothoma. Hai bairok, norok nai tongo Kokborok kothoma YouTube channel. Phaidi hinkhe kothoma belaino nangmani tei belaino kha srangjaknai tei belaino emotional tei belaino motivation. O kothomano khnakha hinkhe chwngni bwkha aswk kwrak wngano. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng kunu dino phano kechen ta gosidi tei nijini bwkha ta beldi. Chwng thwiya sakno chwng nijini bwkhano kebel ta khaidi takhuk tei bukhuk song. Tai chwng omo hai kheno busi manano, chwng achai phai hinkhe chwng tamo wngna nang. Phaidi hinkhe kothoma bwkhak. Khoroksa borok parao masa sikok hwnwi tongjajago. Bo tei kunu mungsa phano samung tangna rok rwngjajakya. Bo sudu khogwi mangno bo bini poribar rogo cholinani tei bini kunu samung kwrwi. Omo hai khe khogwi salsa hinkhe a parao bo manjaknani nangkha. Tai bono romlaiwi rajbario talangwi rajani aro twnwi rinani nanglaikha. Tei o raja bo aswk khe thamchi kutung, bo o bahirokno kisa phano naimaya je sikok mangkhok dagait palkhaya, a bahirokno bo kisa phano naimaya. Sudu direct no bo phasi order rwo. Tai obo hai kheno sikokno rajani bwskango talangwi thangwi je phunugwi ri rikha hinkhe no raja bono bahai khe khoka, tangwi khoka, bini detail bono chethroi swngyawi waisa baino raja bono dagiwi rwkha je bono khwna phung aidrop achugo hwnkha hwnkhe no bono phasi rwi rwdi hwnwi nai raja order rwi rwkha. Tai sikok aphuru khe bo belai kheno ha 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 hwnwi bo ekdom khuawi nai mwnwinani nangkha. Tamni bagwi mwnwikha hwnmale o rajano bo agino butua hwnwi saimankha. Tamni bagwi hwnmale bo o ha sakani raja tai aswk gilama porjarokno twi tongnai borok se babiya subiya koklam swngya akuya waisa baino phasi order rwo hwnwi bo bwkha uansugwi bo mwnwinani nangkha. Tei bo belai kheno khuawi mwnwikha hwnkhe no khorang kotor kotor khe, aphuru khe raja bono jolijaknani nangkha. "Oi sikok, nwng tamo uanaya da? Nwng tamo kirina hwnmarok nwng kwrwi da? Je nono khwna phung aya sini swkang achuk jora hwnkha hwnkhe no phasi order hwnkhe no nwng thwinai hwnwi nai ang nono samani, nwng tamo biya chaya da? Nwng tamo kirina rok rwngya da? Buile phasi order rwnani order rwjakha hwnkha hwnkhe buile niji thwinani, nijini bagwi, nijini langmani bagwi yathek romwi kwlaiwi kabwi map sano, waisa jora tei khoma sano, kintu nwng le tamo abo haikhe khuawi ba mwnwi tongkha, nijini jibon, nijini langmano bikha sanwi kabyawi ba?" hwnwi nai raja bono hwnkha. Tai o sikok bono sanani nangkha, "Naidi, Maharaj, ang nono naharwi mwnwiya. Ang sak sak se uansugwi mwnwinani nango," hwnwi nai saka. "Nini uansukmani tamo?" hwnwi nai Maharaj swngnani nangkha. Tai sikok sanani nangkha, "Ang omo hai khe kaisa bolongo thangwi sogwi phuru khoroksa sonosi no ang khulumwi ang ani langma tamo wngna kwlaikha, tai ang tangkha tongna nang hwnwi ang sonosino kwlai khulumwi budi khadi swngmani. Tai o sonosi ano montro kaisa phwrwngwi rohorkha je nwng o bahai montro khwlaiwi o bahai khe nwng pura puri samung kaham khe khlaiwi thaisa thaisa khe o montrono saui topoisa khlaiwi twrwk twrwk khe nwng o montrono saui success wngwi thang mankha hwnkhe nini korai bwkrang achaiwi bo birnani rwngnai hinwi nai sao. Tei aboni bagwino Maharaj, ani le tabuk korai se kwrwi hinkhe ang korai bahai khe pai manai abo chinta wngwi tongo. Tai a korai paima hwnkhe se ang o koraino montro subui nai ang bwkrang khlaiwi bono bahai khe birwi mano hwnwi nai ang uansugwi tongmani. Tei ani a je montro rok orono paina kwlaikha. Ang khwna phungaikha hwnkhe phasi rwjak kha hwnkhe ani je imang tei puron wngliya hwnwi nai ang uansukha je ano sonasi montro phwrwngwi rohormani abo hakhe se paina kwlai siro odek modek khe hwnwi nai bo rajano sanani nangkha. Tei aphuru khe raja uanajakha, korai birwi manai jat swnamnai hwnwi uanajakha. Aphuru khe raja sakha, jodi nwng korai birwi swnamwi rimya khe tamo wngnai sadi? Aphuru khe sikok sakha, naidi Maharaj, ang to hanse phasi rwjagwi thwinani kwlai tongkha hwnkhe nwng ano sujuk rwdi, bosor kaisani bagwi phano ang no masa korai rohordi, tai o koraino ang montro subui nai birwi da mano ang chesta nanai hinwi nai rajano sakha. Tai raja sakha, nwng ani korai masano talangwi thani, tai nini nogo je khorsa wngmani bebakno ang rwui tongnai, tai nwng bosor kaisani bisingo o koraino birwi ma phunuk painai hinwi nai o sikokno sanani nangkha. Tai aphuru khe o sikok khulumwi yakuino tai a koraino tubuwi nogo phainani nangkha. Tai bini bihik bwsarok hwnkhe kablai tonglaikha je bo phasi rwjagwi thwina kwlaikha hinwi nai. Tei aphuru khe bwsai sokpai rw phai hwnkhe no belai no uanajaklaikha, nwng bahai khe raja no nono phasi order rwmani nwng bahai khe kwthang nogo phai mankha hinwi nai bihik bono swngnani nangkha. Tei o sikok sakha, raja no ang mohai mohai khe saui nai korai manwi phaikha, tai bosor kaisani bisingo ang jodi o koraino birwi phunukya hwnkhe bo ano phasi riphinai hinwi nai bihikno sakha. Tai bihik belai kheno uanajakha, nwng bahai khe koraino birwi manai, tai nwngno da manba hinwi nai swngkha. Tai bo bihikno sanani nangkha, ang maya, tai ang abo haino sao hinwi sakha. Tai aphuru khe bihik sakha, phaidi hwnkhe chwng oroni kharwi thanglaimani no chakha, haiya khe chwngno se thwinai kha hinwi nai bihik bwsaino sanani nangkha. Tai aphuru khe o bwsai sakha, je wngmani wngkha abo haino chinta ta khaidi. Ang jodi obo hai khe pai saui nai o Maharajno saya khe ang khwnano se thwikhamu, ang tini pai saui budi kariui tei bosor kaisa le kwthang tongano. Tai o bosor kaisa ang kwthang tongha jora twi bwswk tongthok tongwi man, bwswk tongwi nai din katogwi man, abono se uansukdi, chinta khlaiwi kunu lab kwrwi hinwi o bihikno o sikok sanani nangkha. Tai aphuru khe bini sikok yakarwi bo sudu mwtairokno khulumwi borok kaham khe tongnani nangkha. Abo hai khe tongte tongte kheno aboni 3-4 mas wngkha matrono onyo raijoni rajarok phaiwi bono akromon khlaiwi o rajano bwtharwi khibnani nangkha. Tai aphuru khe o sikokni je kok rwjakrok aborok bebakno kwmai thangkha, tai o sikok basiwi thanani nangkha. Phaidi hwnkhe takhuk tei bukhuk chwng, chwng o kothomano khwnaui tamo swrwngjaknai mankha obono chwng kunu dino phano kechen ta gosidi, tai chwng thwina banda kwlai khe thwiya sak, mukumya sak, jibchuya sak phano chwng kechen ta gosidi. Tinini bagwi aswk nung si tong, norok jotono kaham tongdi, jotono no hambai tai khulumbai kha.